friendly, mobile friendly, this and responsive. Responsive means it will be very responsive, good looking in desktop, and mobile friendly. If you will open your site in mobile, same site in mobile, automatically it will be mobile optimized, and it is design friendly. All websites have these features, and WordPress is very easy to use. Why it is very easy to use? See, uh, whenever we are building a website, we sometimes we will face some problems. Okay, about whose solutions we do not have any idea. But because WordPress is a very old content management system and a very popular content management system that is used by most of the developers in the world, so they have a lot of forums. People have asked questions and they have given the solutions. So you can just suppose you are facing a problem in your during your development, you can ask that question in Google and you will get a lot of answers. So that is why WordPress is very easy to use. You will, because you will get 100% solution in related to your problems using WordPress in web. Okay, so now I'm closing this page. So now we will start creating a website. Okay, that you are waiting for. So for that, you may note down we need a software. The software name is XAMPP. XAMPP. Okay. We need a software XAMPP. You can go to XAMPP download. Okay. And the website that provides XAMPP is apachefriends.org. You will get it in the first result of Google page. Download XAMPP Apache Friends. I'm clicking on it. Now see, it is showing download XAMPP. Okay. XAMPP means X. Sorry, X means any Windows system, operating system, Linux operating system, then your Apple operating system, Mac operating system. X means any kind of operating system. XAMPP is supported by all type of operating system. You can install it in any kind of operating system. Then A means Apache. Apache is a software. Whenever installed in your system, it makes your system work like a server. It is called Apache server software. Then M means MySQL or MariaDB. It is used for database. Okay? So you don't need to separately install Apache or MySQL. It is already inbuilt in this package XAMPP. Then P means PHP. See, WordPress is built with PHP, and most of the programs we are doing are using PHP. So PHP is also already built in within XAMPP. Then second P stands for Perl. Perl is a similar type of language like PHP. You can either code in PHP or you can either code in Perl. So this is for computer science people. They need to understand how Apache works, how MySQL works, how PHP works, how Perl works. This is coding part. But today I am going to tell you how to build a website without coding. Okay, so we will not go to coding part. Just you need to install XAMPP. You can download it according to your operating system, whether 64-bit or 32-bit. You can download it. Now I have already installed XAMPP in my system, because if I will install just now, then it may break the Google Meet presentation. So I have already installed. You can download it from here. So all of you got my point. The first software we need to use is XAMPP. Sir, समस्त सुबह जाऊँगी. हाँ सर. So you will get the latest version of XAMPP here. See, the latest version is 7.3.28. Okay, and this 7 means it is PHP version 7.3. Current PHP version is 7.3. When I initially started programming, the PHP version was 5.0. The PHP developed continuously, and now the latest version is 7.3. So 7.3.28 it is the latest version of XAMPP. So you download it from here. It will take some 5 to 10 minutes for downloading. Then install it, and all of you know how to install XAMPP, how to install a software.
I have already downloaded Jamf here. Okay, so I'm going to show in folder, clicking on installation. Okay. It is called Bitnami Jamf. Okay. So I've already installed. You just need to click the next, and next. Okay. No, nothing. No modification is required during the setup yet. You just click to next, then next, then next. It will install Jamf. See, my folder, my current operating system is in F folder, and it will automatically determine where your operating system is, and there it will create a folder like called Jamf. So I have already installed, so I'm cancelling it, and I'm going to Jamf folder. See, here there is Jamf. Okay. I'm opening it, Jamf. Then inside Jamf, please note down, inside Jamf, the only folder that you have to work on is htdocs. Forget about all other folders. All other folders will be there, but your main folder is htdocs. That means where the HTML documents are hosted, htdocs. So you need to access this htdocs. Then double click it. These are the programs I have written. But initially you will have only this index page, a fab icon. Whenever you will initially install Jamf, you will have only 2 or 3 files. Index, fab icon, I'm deleting these files. I'm putting it somewhere else. Okay, it will take a lot of time, so I'm cancelling it. So my point is, whenever you will open htdocs, there will be only 2 files, index and fab icon. Okay. Now you need to run Jamf. How to run Jamf? Just close this folder, go to your start menu, then all programs. Then you will find a Jamf folder, then Jamf control panel. Just click on Jamf control panel and start Apache and MySQL, because all our websites will be built. Whenever I'm starting Apache, that means now my system is a server. MySQL for database support, you need to start MySQL. Just you need to start these 2 services, Apache and MySQL. See how I went there. Once again, I'm telling you. Go to Jamf. Then Jamf control panel, and start it, because it already started, so it is green color. If it is not started, you have to start it. Start Apache, start MySQL, and close it. So now my system became a server, and I have to test it. For testing it, you need to write on your browser localhost. Every computer's name is localhost. Whenever a computer becomes a server, it is known as localhost. See, automatically this page will open. If you are seeing this page, that means you have successfully installed Jamf, and now your computer became a server. Okay. If you want to see the database, in the right side there is phpMyAdmin. At the top of the right side there is phpMyAdmin. So you can click on here, and this is your database. So recently we have created a blog system. See, these are the tables inside the database. These are the blogs we have posted. Okay, you can see it here. Okay, so we don't need to bother about it. We will close it. Now, once our Jamf installation is successful, we will download WordPress. For that, just type WordPress in Google. There are a lot of websites, advertisement websites. WordPress.com is not its official website. WordPress.org is the official website of WordPress. WordPress.org. Okay. Just click on it. Now see, there will be a download option.
download WordPress. This is the latest version of WordPress 5.7.2. You can download it. Just click on the download WordPress, and now it will be downloaded. It is downloading. It is a very small file. See how easily it is downloaded. It will be downloaded as a zip file. Now just open it. Okay. Inside that there is a WordPress folder. You see in my htdocs. There is no WordPress folder because I have not installed WordPress yet. Okay, so I'm going to install WordPress. Sir, ठीक है speed होची ना बुझी पारुछंदी सर ठीक अछि ठीक है ना ठीक है नोट डाउन करनी हो ओके तो ए पर्यंत बुझी पारले WordPress केमति आसिला ए फोल्डर ओपन करले देयर इज ए WordPress folder. Okay, we need to extract this WordPress folder into our htdocs folder. We need to extract it. So I will extract it. WordPress extract to. Now choose your folder here. F drive, then Jamf, then htdocs. See, only folder you need to remember is htdocs. htdocs and OK. So now WordPress files are extracting to htdocs. और ठीक है आस्ते-आस्ते बोलो बोलो ओके WordPress सर स्टेप बाय स्टेप येटा आपन पीपीटी रे टिके लेखि कि लास्ट को शेयर कर दो ठीक है सर ठीक है so WordPress folder was now extracted. Now see there will be WordPress folder. See here there is a WordPress folder. Now I am opening it. These are the WordPress files. Okay, so what I have to do, I don't need to touch this WordPress folder, just close it. Now I told you how to access your computer as a server. Just type localhost on any browser, whether it is Mozilla Firefox or Google Chrome or any other browser. Just type localhost. Okay, so I'm clicking on it. Then inside localhost, our WordPress folder name is WordPress. So I have to type here WordPress. Okay, suppose I want to change it. Something like suppose I will change it to Gift. Then just go to F drive, Jamf. Or you have a company or organization or NGO organization, you want to give it a name, so just give it a name. Instead of WordPress, suppose I will write Gift College. Now WordPress folder changed to Gift College. So here in this dashboard, just type Gift College. Now it will ask me to set up. So our default language is English. Continue. Then your database name, database username, database password, database host. These things we have to fill. See, database name, we have to create a database name. Database username for all computers is root. Okay. Database username by default is root. Database password blank. Then database host is localhost. And table prefix. Table prefix means if you want to add something before your table names, then you have to add it. Okay. Then go. Let's go. Okay. So database name at WordPress asila. Suppose I will create a database name Gift College. देखो क्या को database अच्छी ना नहीं. Localhost. Then here phpMyAdmin. These are the database names. More database अच्छी blog admin db gst invoice information schema mysql. These are the database. It is Gift College database. There is no Gift College database, so I can create a Gift College database or anything. Not required that your folder name is Gift College, so you have to create a Gift College database. You can create here anything. Suppose I will create Bhubaneswar. Database name is Bhubaneswar. Username I told you by default username is root by default. Password is nothing, blank. Localhost is the database host name. Table prefix. If you want to add any prefix, then keep it either WP or Gift or otherwise leave it. Okay. So let us add Gift. Gift as our table prefix. Okay. This print of database name, anything you can give. Username by default is root. Then password blank rahibo. Database host is localhost. By default it is localhost. Table prefix, you can leave it blank or you can give something. Anything you can give. Gift or something.
Okay, so let me leave it blank. Commit. Okay, table prefix must not be empty, so I have to give it table prefix. Commit. It is showing that inside configuration file, let me start again. Localhost. Please continue. Let's go. Root. Front blank. Okay, you need to create the database here. That is why it is showing error. You need to create the database. So my database name is gift or gift college or anything. Okay, Bhubaneswar. This is Bhubaneswar, right? Bhubaneswar. Okay. So I need to create it. Here there is database. Localhost under localhost phpMyAdmin there is database. Then database name, just put Bhubaneswar and create. My database was created Bhubaneswar. Now I am submitting again. Oh, sorry, root password. Okay. So all right. Now run the installation. Sorry, এই পর্যন্ত কার কিছু ডাউট রইলা? I am getting a version 8.0.6. Is it okay? 8.0.6. For Windows, it is showing 8.0.6. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. It's okay. It will run in all Windows, starting from 95 to till now, any type of window. So सबूत सर support दबो. versatile. हाँ, versatile. So, हाँ sir. Sir, if you Okay, so database name. create one. तो जब हमें आउट डेटाबेस मनकर आउट वेबसाइट बनिया को चाहिबा तो आउट एटा को डाउनलोड करिया पड़ी वर्डप्रेस को आउट डाउनलोड आउट से डाउनलोड करिवे जम फोल्डर आउट डाउनलोड करिवे हां आउट डाउनलोड करी एसपी.डॉक के रखिया पड़ियो आपण जेते चाहिबे आपण जेते वेबसाइट चाहिबे करि परिबे आगे एट जेमते मोटे गिफ्ट कॉलेज पे कली सपोज या पर आपण आउट किछ छोटे करिया चाहछन्ती आउट रे वर्डप्रेस डाउनलोड कर देबे ता ना चेंज कर देबे आगे तो ठीक है सर ओके so I have created database name Bhubaneswar, username by default root, password is blank, database host is localhost, and table prefix, any table prefix. Suppose मैं कहती हूँ gift देबे so gift commit. Okay, now installing now. Okay, already database हमारे install हो गला. Now you need to give a site title. Suppose site title में दोची Gandhi Institute for Technology. It will be title of your site. So title तो जब आप देखिए this one is our title. Okay, so it अपन title देबे जहाँ अपन title दबाऊ चाहते हैं. Then username to access the admin panel of WP. So suppose I will give the username as gift.
username will be my username is gift. Then password, by default there is a password. You can change it. Suppose password is gift@2007. Confirm user with password. Then your email ID. Whether you want the search engine to index your site or not, leave it blank. Install WordPress. Username password man rakhithibe. Username hela gift, password gift@2007. And this email ID is there. Whenever you forget password, if you will click on forget password button, a link will be sent to your email ID where you can reset the password. Okay, so WordPress has been installed. Thank you and enjoy. Now let us see. You can check it from our database. Database kala Bhubaneswar. Now see, these are the tables automatically created in WP user meta. These are the names we have given. Okay, so our WordPress installation successfully gala. We will. This is the admin panel to log in. Okay. By default, it will be your folder name, localhost / your folder name / wp-login. This is the admin panel address. Okay. If you want to access, because WordPress already installed, if you want to access your website, now your website is ready. 1% ready. So just delete this. Localhost / gift college. इतला मैं फर्स्ट टाइम localhost / gift college मारिथिले से हमको इंस्टॉलेशन पे मागिथिला एबे जेतु ऑलरेडी इंस्टॉलेशन हेई गलानी तला आउ इंस्टॉलेशन पे मागिबोनी डायरेक्ट हम वेबसाइट ओपन हे जिवो ओके नाउ दिस इज आवर वेबसाइट दिस इज a default website of WordPress now you have to customize it हमें हमर जो जेमते आपन देखौतली there are 40 or some sites which were built using WordPress and they have beautiful templates. Okay, we can add those templates here. So for that we need to log into the admin panel. For logging to the admin panel, URL just खाली आपन add करिवार अछि wp admin. wp login. wp login.php. Okay. Now our username thila gift, password capital gift @2007. This is your admin panel where you can customize your website. Okay, so to customize our website, here there is a button left side. There is a button called appearance. Inside appearance, there is a sub menu called themes. Okay, so using this theme, we can change our website appearance. Now I'm clicking on it, themes. So by default, these 3 themes are installed in our website by default. Now, if you want to add some more themes, suppose I want to create a new website. Okay, then you have to click here, add new. Add new. So these are the default templates, free templates you can install. Or if you want to particularly create a new website, just search here news. It will show you some templates related to news. You can choose any template, any one template. Suppose I will choose this one, news live. Okay. सर ये पर्यंत बुझी पाले टेम्पलेट पार्ट को केमते आसीबे लॉगिन कला पर लेफ्ट साइड रे अपीयरेंस अंडर रे थीम्स ओके मैं आउथर देखे दोची wp localhost / your website name gift college your website or folder name / wp admin तो आपण ठीक कर देले ऑटोमेटिकली wp लॉगिन को आपन को नै जीवो ओके ना जदि मो लॉग आउट करथिबी तले wp लॉगिन को नै जीवो मैं लॉग आउट करछि -wp means WordPress -admin. Okay, now this is the login page. I'm doing login gift capital gift @2007. Okay, now in the left side there is appearance. Under appearance there is an option called themes. Just click on themes. These are the default themes for every WordPress, every new installation of WordPress. If you want to add a theme, you can add here, add new.
and for this you need an internet connection थिवा दरकार. So search themes, suppose news, any one website, suppose News Live, click on install button. If you want to see how it looks, you can click here, detail and preview. This is the detail and this is the preview button. Okay, here at the in the left side of the description of the theme, you can see live URLs or demo URLs. So these are the live preview. HTTP demo this, just copy it and open in a new browser. Okay, so demo. These are different type of templates provided by this template. Click on it, dark demo. You can see how your website looks. Our website will look like this if you will successfully install this theme. Okay. Now one trick I want to give you, that ये जो सब हमरो अपन देखुछन appearance और layout अछि एगुडा अपन को मैन्युअली सब पकेउ पड़िबो. तो मैन्युअली पकेवाटा हम पे डिफिकल्ट, सेति पे गोटे फैसिलिटी वर्डप्रेस रे अछि, वन क्लिक इंस्टॉलेशन और वन क्लिक इंपोर्ट. सेही थीम टा को अपन चूज करिवे. यू जस्ट चूज दैट थीम which provides one click install. Now we have to see whether this theme gives us one click install or not. How to see? Page रे थिले तर documentation part को जीवा. Documentation. This documentation tells us how to install this theme. Every theme has its own documentation. समस्त निज निज documentation अछि. एटी one click install अछि कि नै हम देखिबार अछि. नहीं यार नथिबो हम ताको मैन्युअली करिया पड़िबो. सो वी विल चूज ए डिफरेंट थीम बिकॉज़ हम मैन्युअली करिया पे टाइम लागिबो. वी विल चूज ए डिफरेंट थीम. नाउ क्लोज इट. लेट अस सी दिस थीम, IT News Grids, details and preview. अब यदि 8000 तार यदि लिंक नहीं, then we can search this IT News and Grid in Google. IT News Grid WordPress template. These are called templates. It was preview, download, then theme homepage. Okay, this is how our site will look, but I am searching for a one click install. So one click install यदि नथिबो ताले हम से थीम को चूज करिवानी बिकॉज़ हमको कस्टमाइज मैन्युअली करिया पड़िबो. Support. We have nothing. For news quote. So it has like one click demo import. There is an option called one click demo import. We will check it. We will check this because it has a facility, one click demo import facility. ये फैसिलिटी सब सर्च करेंगे आपन जाई सर्च करेंगे ये फैसिलिटी की देउची कि दोउनी जदि न दोउची ताले हमको मैन्युअली जेतु हमको तयारी करिया पड़ियो बहुत समय लागिवो. सो वी विल चूज ओनली दोज टेम्पलेट्स हु आर प्रोवाइडिंग वन क्लिक डेमो इंपोर्ट.
We will go. Now we will install it. Make up install kortile. Install. Now it is installing. Okay, now it installed, then you have to activate it. Okay, now this theme was activated. We can check it from our website, localhost plus our website name is Gift College. Gift College. Now the template was changed. Okay. Now we will go to we will see how they are providing one-click demo import. See, you can read it here. After activating the theme page, go to Appearance Demo Import Kit. So we will go to Appearance, then Demo Import. Demo Import click is not there. So how to get the demo import click? From getting started, we will know. Installation, activation, install and activate recommended plugins. Appearance, install plugins. So see, after activating this site, on the top of this page, it will show you which plugins. Plugin means WordPress has more than 50,000 plugins for different type of websites, like e-commerce websites or news website or any kind of website. There are a lot of extensions or plugins. You have to install the required plugins for that theme. So these are the recommendation by WordPress for this theme. So we have to install it. Install and activate all recommended plugins. Click on it. So these are the plugins. Now see, demo import kit is showing here now. After activating those plugins, demo import kit. Sabu theme ro nijor separate thibo demo import kariya pe. So I am clicking on demo import. Now we have to choose a theme. These are free themes. Import those themes which are showing import. These are free themes. Those which are showing you pro, upgrade to pro, these things you need to purchase. Okay, so we will use free themes. It is 6 प्रकार free theme अछि. Sorry, five types of free themes. We can choose any one. Let us choose the second one or okay, second one. Now we will import. It is importing demo content. Please do not reload or close window until the import demo is successful. Remote. We have to wait. Okay, import is going on in the background. We have to wait until the import finishes. Okay, see, now demo files were imported.
Still going on. Still going on. ये जब सक्सेस न देखी आप विंडो टाक क्लोज करेंगे डेमो इंपोर्ट चली बर्तमान Okay, now content import completely successful. So we will refresh our site, and now our site is ready. Okay. Now you can see our site is ready. Okay. Now what we need to do, we have to replace the contents with our own content. এটা হচ্ছে existing content, से demo content हमको दे देला, हमको simply आमो content पकेबार अछि. So how to do that? Here you can go to posts, all posts. Suppose first option, there are two menus, home and editorial. I will click on editorial. This one is showing editorial. These are also menus. Sorry, these are the categories. Then these are the metadata. Okay. There are two menus, home and editorial. Suppose I want to change it. Home ऊपर click करो, home को जीवो. Editorial is editorial. So I want to change those menus. So for that, you need to go to menus. See, inside appearance there are menus. One option is menus. Okay. So there are two options, home and editorial. So I want to change it. Instead of editorial, I want to make it suppose my or news of Bhubaneswar. I want to give a name to this menu. Now it changed. So I will refresh this page. Site close है, local host / script कर देंगे. See, now the menu changed. News of Bhubaneswar. It जो हमें जो click करीबा News of Bhubaneswar, it is going to category editorial. Okay, we can change it from here also. To which link it will go, we can change it. Custom links, we can add custom links. Suppose I want to remove this one and add a custom link. Remove this one. Okay. Now suppose I want to go to this page. Suppose I want to go to this page, directly this page. Whenever someone will click on it, I can copy it, copy this link, custom links, in text, news of Bhubaneswar. Add to menu. Okay. Now the menu was added. Now after adding it, you have to save the menu. Save menu. Now we will refresh it. Okay. Now news of Bhubaneswar. I'm clicking it and it is going to direct to this page. Okay.
सिमिलरली हमर होम जो मेनूटा अछि होम मेनूटा बाय डिफॉल्ट मेनू वेबसाइट को रिडायरेक्ट हो जाउची सपोज आई विल क्लिक ऑन होम it is redirecting to that demo website, so I have to change it. I will change it. Instead of home, see here the URL is there. Instead of that I will make it localhost/gift college. Localhost/gift college. Save menu. So localhost/gift college. Okay. Now if I click on home, clicking on home, now it is showing localhost/gift college. Okay, अपन ये मेनू के चेंज करि परिबे. Okay. This is a post in localhost. Suppose I click on home, it will go to localhost/gift college. So you can add more menus. Suppose आपन को आउ गोटे मेनू ऐड करिवार अछि एठी न्यूज ऑफ भुवनेश्वर गला देन suppose you want to add latest news. Okay, then choose here custom link text latest news and any URL. Same thing, http localhost plus. So जदि आपन को लेटेस्ट न्यूज बोली गोटे अछि तले आपन दे परिबे नल ने गोटे मैनुअल लिंक दे परिबे गिफ्ट कॉलेज to menu and save the menu. Now I'm refreshing it. Now see there are three menus: Nom, Home, News of Bhubaneswar, latest news. Suppose मते menu order change करिया को अछि latest menu I want to view at first, then just drag it and put it here. Okay, suppose News of Bhubaneswar को ता परे मु देखै हो चाहू छी, drag it and drop it here, then save the menu. And I will refresh this page. See the menu orders now changed. Latest news, News of Bhubaneswar, home. Suppose मैं latest news भितरे News of Bhubaneswar देखिया हो चाहू छी और आ गोटे मेनू मु क्रिएट करू छी News of Bhubaneswar, News of Cuttack. Suppose News of Cuttack. Link add to menu. Okay. Now what I want now is under the latest news. ये data आसीबो the latest news पे माउस पॉइंटर रखुची ता अंडर द न्यूज ऑफ भुवनेश्वर एंड न्यूज ऑफ कटक आसीबो. Then what I have to do इटा जस्ट क्लिक करिके टिके राइट साइड खाली घुंचे देबे न्यूज ऑफ भुवनेश्वर ठीक बटन ऑर्डर केमती चेंज हो गला एंड इट इज नाउ ए सब आइटम. सिमिलरली न्यूज ऑफ कटक को ऊपर को नै गली एपे जोटा अछि कोन लेटेस्ट न्यूज अंडर न्यूज ऑफ भुवनेश्वर अंडर न्यूज ऑफ कटक ताको आउट के लेफ्ट को घुंचे रोची. ओके, नाउ सेव द menu saved. I am refreshing this page. Now see there are two. Now the icon is one. Then latest news under the button as well, News of Bhubaneswar, News of Cuttack. Similarly, you can add as many of links here. Okay. Then next one is how to change these titles, these posts. Okay. So for that, these all are one page or post. We have to change them. First, see there are different categories. It's a category create ହେଇଛି news ର different categories of create ହେଇଛି business category, editorial, exclusive. Okay, suppose I want to change these categories. Okay. Instead of adventure, business, editorial, I want to give them some state names. So how to change the category? You can see in the post page. There is a post page. There are categories. Sub menu is categories. So I'm going to categories. Okay. These are the categories. You can change it manually. Quick edit. Instead of adventure, I will give it a name Bhubaneswar.
updated category. Then instead of business, I will make it Kotak. Instead of editorial, I will make it Kolkata. So I've updated 3 categories. You will check it here. भुवनेश्वर कटक से कैटेगरी चेंज हो गला कैटेगरी नेम पळे आसला कोलकाता एटी जो न्यूज़ थिला से कटक कोलकाता भुवनेश्वर कोलकाता एटा को कैटेगरी रे जाउची you can delete categories from here. Suppose travel category I want to delete, you can delete it here. जदि आपण नुवा कैटेगरी ऐड करिया को चाहउछंती तले एटी ऐड करि परिबे लेफ्ट साइड रे सपोज मोटे कैटेगरी ऐड करिबे राउरकेला डिफॉल्ट छाड़ी देबे स्लॉग अपन न देले ऑटोमेटिकली नै जीवो तर स्लॉग माने तर यूआरएल पाथ से ऑटोमेटिकली नै जीवो ऐड न्यू कैटेगरी जस्ट खाली राउरकेला ऐड न्यू कैटेगरी so Raulkela is now here. Okay, we will see whether it came here or not. Let us see. Bhubaneswar, Cuttack. Okay, because we have not added any news in Raulkela, so it is not coming. We can add it, or there are some some restrictions that this much of categories will be shown here, so that is why Raulkela is not coming. We will see that those restrictions. You can go to appearance, then customize. जेमते आपण थीम इंस्टॉल करथिले थीम तळे गोटे बटन अछि कस्टमाइज हम एटी देखिबा कैटेगरी जो अछि एटी एतिकिटा कैटेगरी देखोछि 1 2 3 4 करी 10 और 9 कैटेगरी देखोछि किछि रेस्ट्रिक्शन अछि कि नै कैटेगरीज सॉरी थीम्स अपीयरेंस देन कस्टमाइज it will show आपण एठू डायरेक्ट एडिटिंग करि परिबे सपोज गांधी इंस्टीट्यूट फॉर टेक्नोलॉजी को मु चेंज करिया को चाहूची मैं एटा को चेंज कर दोची ओडिशा न्यूज देन क्लिक ऑन पब्लिश सो मो टाइटल भी चेंज हो गला you will click here now it became Odisha news just another WordPress site को मु चेंज करिया को चाहूची दोची लेटेस्ट and updated news publish then जहाँ भी अपन मॉडिफाई करछन तापर पब्लिश बटन ऊपर क्लिक करिवे रिफ्रेश इट asi latest and updated news from मेनू ऐड केमति करियो कहि देथिली अब एठी हमर किछि सपोज चेंज करियार अछि then you can go एठी अपन लोगो पुट करि परिवे साइट रो लोगो सपोज लोगो मु वर्तमान चाहछि किछि लोगो नाही हमरो suppose I want to put a logo. Okay. Let me put this logo. Gift logo. By default ये तक फोटो हमरो थिला ए साइट रे तो नुवा फोटो मु ऐड कली आपण ए फील्ड भी फिल अप करि परिबे ऑल टेक्स्ट कैप्शन डिस्क्रिप्शन करि परिबे अदरवाइज जस्ट सिलेक्ट इट देन क्रॉपिंग ऑप्शन आसिला हम क्रॉप करिया दरकार नै स्किप क्रॉपिंग देन पब्लिश सो आई एडेड ए लोगो जस्ट नाउ टू आवर साइट नाउ लेट अस रिफ्रेश इट लोगो वाज एडेड लोगोटा बहुत बड़ हो जाउची आपण से अनुसार टिके साइजिंग करि ताको पकेबे आपण को टेम्पलेट को साइज हला परिका ताको निजे मैनुअली मॉडिफाई करी पकेबार अछि तो ये लोगो इज एडेड तो छोटो करि परिया लोगो म सपोज अभी छोटो कर दोछि दिस इज a big logo I will crop it now it is a small logo
save it. File jpg logo 1. Now we'll again change the logo. So we'll go this customize page, change logo. Now upload files. We'll go to this logo 1. Select and copy. Now it is a small logo. So we need to publish it. Otherwise, it will not appear in your site. So logo size छोटो हो गला. ये हमर जो ओडिशा न्यूज एंड लेटेस्ट अपडेट न्यूज आछि हम एटा चाहिले डिस्प्ले करि परिबा चाहिले एटा को हटे दे परिबा. So if you want to remove it because हमर लोगो पळे आसला आउ हमको दरकार नै. Here there is an option display site title and tagline, just off it. Click कर देला off हो जिबा. रे वेबसाइट शिखा लिंक Now see, logo is there. There are menus, and these are our files. Category can be changed करिवे कहि देली. Then we'll go to back. Here there are different settings. Header image. We can add a header image here. Then you can change anything from here. Background image, entire site background जदि गोटे किसी दबाउ चाहते हैं अपन ऐड करि परिबे. Then color setting, if you want to change the color setting, color options are there. Suppose this is white background, we will change it to yellow background. Nothing. Publish. Now it will be yellow background. Okay. हमर फाइट टा भलो थिला मैं व्हाइट को पण चेंज कर दो. Publish. Then you can go color schema. In color schema, these are the schema, color schema. कहाँ पर कौन आसी को अपने तो चेंज करी परिबे. Dark schema और default schema. Then there are menus. These are the menus. ये ऊपर जोटा रुहे इटा को primary menu बोली को आजे. Then left side रे जो गोटा सब रुहे, ताऊ कौन quick links and तले हमारे social links होची. It is social menu. Facebook, Instagram, Twitter, social menu को देखो नहीं. Okay, you will add a social menu. Social menu because link. Okay, we can change it from here. Social menu, then primary menu, top navigation menu. it ऊपर भी पड़े आसिला. सोशल मेनू को बटन प्राइमरी मेनू कर देली. तो ये फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, यूट्यूब सब पड़े आसिला. जोटे में देबा उची सपोज फुटर रे देबी ताले फुटर रे भी पड़े आसीबो. Suppose save, publish. I'm clicking on here. Okay, it बटन पड़े आसिला फेसबुक everything. then footer रे भी पड़े आसिला फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, यूट्यूब. सो हमको टॉप रे दरकार नहीं, हम टॉप को काटी दबा. ये टॉप प्राइमरी मेनू जो अच्छी प्राइमरी मेनू को मैं ऑफ कर देली. तो ये चेंज हो गला. बर्तमान सैंपल पेज हो गला. ताको हमें आउट जे सेट करियो पड़ियो. ये जे सेट करिवे बैक कलिए. देन प्राइमरी मेनू ऑन द प्राइमरी मेनू ये आप क्लिक करेंगे. टिके जब घंटाटे खंडे बस विभिन्न जिन क्लिक करेंगे ताले जानीदेवे जो कौन चेंज कले कौन चेंज हो. ठीक अच्छे. पुणी पड़े आसला लेटेस्ट न्यूज.
then widgets. Widget होची हमरो एक पेज रो different part को हमें widget बोली कहूची. This is the sidebar, then home page main area, footer widget, पूरा last होची footer widget, then footer widget 2, footer widget 3. We go to home. Now this is the footer widget area. This is the footer widget. The footer widget टाको तीनटा पार्ट करा है जी. Up to this one part, ये मझीटा होची गोटे पार्ट, ये राइट साइड टा होची थर्ड पार्ट. तो इथे हमें चेंज करि परिबा. Footer widget 1 रे कोन रहइबो, footer widget 2 रे कोन रहइबो, footer widget 3 रे कोन रहइबो. Similarly, home page main widget area we can add. Then home page settings. Static page माने जदि आपण निजे गोटे किछि गोटे पेज डिजाइन करछन्ती आ ताकू फास्ट पेज रे देबा को चाहछन्ती ताले इट सिलेक्ट करिवे home page, select your page, otherwise leave it. It will take your latest posts and it will create the home page. Then theme options, preloader setting. जब हम रिफ्रेश करूचे पेज ओपन होची ए जोटा आसिला दिस इज कॉल्ड प्रीलोडर. ए जो लोडिंग टाइप रो जो आइकन आसिला ताको भी हम चेंज करि परिबा वेदर एनेबल और डिसेबल. हम डिसेबलिंग इट या पर सेंट ऑप्शन आसीबो ने जदि डिसेबल कर देबी पब्लिश रिफ्रेशिंग से डायरेक्टली साइट विल लोड से ऑप्शन आसीबो ने. यदि एनेबल करिबी ताले से ऑप्शन आसीबो. published nasi enable kali option asila. Similarly top header setting, top header रे कोन कोन रखियो चाहछन्ती enable current date असुबो. then enable top header, will enable top header. top header enable ठीक एक ऑप्शन ता हमरा आसना थिला आगो. now it is coming. Top header. ये ऊपर ऑप्शन टा नथिला बटन टी पळे आसिला डेट सहित आसी डेट भी आसी गला हम एनेबल कले करंट डेट एंड टॉप ऑप्शन. Similarly you can do all your settings, pagination setting, गोटे पेज रे केतेटा लेखा रहिबो, आर्टिकल setting, single post setting, layout, footer, everything you can set. Then home post content, here there is additional CSS. एटा केवल कंप्यूटर साइंस लोगों पे से माने चाहिले हमको डिजाइन रे किछि कोड ऐड करि पाइबे. एटी किछि कोड ऐड करले से ऑटोमेटिकली से पेज रे रिफ्लेक्ट हो जिवो. And I am closing this one. So this is our site. Suppose I want to change this one, the next fashion trend progress you hardly whatever name. So how to change it? We'll go to, this is a post, these are called posts. So I will go to all post. The under post there is all post. Now I will search the next fashion trend keywords. The next fashion trends. Fashion. The next fashion. Post. Okay. So this one is the post here. We are viewing here. I will change it. So then edit करूँगी. कुछ क्विक एडिट करूँगी ना चेंज कर दूँगी. दिस इज गांधी इंस्टीट्यूट फॉर टेक्नोलॉजी. Now I will refresh this page. Okay. Now see the heading changed. This is Gandhi Institute for Technology. Or this is Gandhi Institute for Technology. The content जो हम चेंज करिया चाहिए बटन टे ओपन कली ता भीतर से किसी डिफॉल्ट कंटेंट दिया है हमें तो चेंज करिया. ये जो डिफॉल्ट कंटेंट अच्छी हमें आपको चेंज करिया. So you can click here edit, direct edit instead of quick edit. Click on edit.
just close it and change your content here. Suppose if Bhubaneswar private engineering college, now update it. I will now refresh this page. भुवनेश्वर इज प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज सेमती अपन पूरा टोटल कंटेंट को चेंज कर परिबे एट जो फोटो अछि फोटो को भी चेंज कर परिबे रिजेक्ट कंटेंट्स यू कैन चेंज हियर फोटो चेंज करिया को चाहथंदी एडिट करिवे एडिट करके नुवा फोटो अपलोड कर देबे तले अपलोड हो जिवो सो दीज आर फॉर एक्जिस्टिंग जो गुडा एक्जिस्टिंग पोस्ट अछि ता पे मु इठा आपन कहली बर्तन आपन गोटे नुवा ऐड करिया को चाहथंदी सपोज न्यू न्यूज यू वांट टू ऐड देन यू कैन क्लिक हियर गले add new post जगह add new okay add a title suppose title name is Priyabrata Nayak is an assistant professor in BEd then your content here anything you can write your content add करि परिबे फोटो add करि परिबे क्या भी ऐड करिया चाहिए इट्स सब अच्छी ऑप्शन कंटेंट फोटो सब को ऐड करि परिबे देन गो टू हियर एडवांस ऑप्शन नो नॉट एडवांस गो टू पोस्ट्स ओके एटा हमर जेमति एटी सब ऑलरेडी अछि एटा होची गोटे कैटेगरी रे जाईची भुवनेश्वर कैटेगरी कटक कैटेगरी फैशन कैटेगरी लाइफस्टाइल कैटेगरी थॉट कैटेगरी तीनटा कैटेगरी अंडर रे हम यदि कैटेगरी ऊपर क्लिक करिवा सपोज थॉट ऊपर हम क्लिक करिवी ए कैटेगरी अंडर रे ए न्यूज़ का देखिबो जहाँ जहाँ न्यूज़ सब कैटेगरी अंडर रे रहिला सब देखेला सपोज मु एबे एटा को ऐड करिया को चाहूची गोटे कैटेगरी रे एटी कैटेगरी अछि राइट साइड रे देन इट विल शो यू कैटेगरी मु जो जो कैटेगरी ता ऐड करिवि सेही कैटेगरी रे देखिबो सपोज आई वांट टू ऐड इट इन ट्रैवल कैटेगरी एंड म्यूजिक कैटेगरी देन फीचर्ड इमेज मींस एटी जो प्रथम जो पेज ता अछि पूरा टॉप रे जो अछि इमेज ता दिस इज कॉल्ड फीचर्ड इमेज suppose I will go to home page these thumbs ये जो thumb गुड़ा आछि these are called featured image तो मैं थोड़े featured image ऐड करिवे select featured image suppose I will add this gift logo as featured image select featured image or you can add new images then just publish it publish. So I have added a new news or new article. I will refresh this page. Okay. Now this is my top news. It is the latest add है पड़े आसिला तार featured image भी आसिला ता ऊपर जब मैं क्लिक करिवा तो this is my news मु जहाँ जहाँ लिखी थी सब पड़े आसिला featured image तो अपन एमती पेज जेमित चाहिए सेमती पेज क्रिएट करि परिबे सर समस्त बुझ परले आज्ञा सर तो आपन भी इजी लागिला केमती गोटे वेबसाइट क्रिएट होची सर सीखी तो गलो बट सर क्या उधर प्रैक्टिस दरकार ताले टिके प्रैक्टिस करले ही हे जीवो माने आपन जे 1 आवर भी बसिबे किछि नाही खाली याड छाडू क्लिक करिवे करकिन देखिबे जे माने कोन होउची कोटा करले कोन होउची ऑटोमेटिकली अपन रे हे जीवो आगे सर आकुर जाम सर यूज करछु जाम यूज करी के सर PHP एडा करछु आ अपन जिते भी जो सपोज मोटा गोटे न्यूज़ टेम्पलेट अपन को पकेली यू कैन यूज एनी काइंड ऑफ टेम्पलेट अपन को रिक्वायरमेंट हिसाब रे अपन एठी अपीयरेंस को जाईकी अपीयरेंस थीम्स देन ऐड न्यू सपोज अपन गोटे ई कॉमर्स साइट ओपन करिया को चाहछंती देन जस्ट सर्च हियर ई कॉमर्स सो इट विल शो यू ऑल टेम्पलेट्स रिलेटेड टू ई कॉमर्स जोटा अपन को ठीक लागिवो अपन से ई कॉमर्स सपोज दिस ई कॉमर्स सब ई कॉमर्स साइट जोथरे अपन शॉपिंग आ ये करि परिबे ओके यू कैन इंस्टॉल इट सपोज दिस वन आई एम इंस्टॉलिंग इट अपन आप जति पोर्टफोलियो अपन को बायोग्राफी किबा कोन टाइप रो भी चाहछन सपोज बायोग्राफी
search here and it will show you free templates. These are free templates. There are many paid templates. These are free templates you can use. These are biography. So myself is a template. You can install it. आपण जितने टेम्पलेट चाहिए यूज कर इंस्टॉल करि परिबे, गोटे को डीएक्टिवेट करिवे आरटा को एनेबल करिवे, तो आपन को वेबसाइट से अनुसार चेंज हो जिवो। सर एटा तो सर लोकल होस्ट चलला तो आपको सर डोमेन नबा पे कोन कोन करिया हो? हां डोमेन नबा पे अपन डोमेन नबा पे आपन को साइट कहूची godaddy.com को जिवे। godaddy is godaddy website. Now go to godaddy website, search for a domain. Okay, suppose मैं गोटे सर्च करी ओडिशा colleges.com जब अवेलेबल थिबो तल से मत परचेज करिया पे ऑप्शन दबो, अवेलेबल नथिले परचेज करिया पे ऑप्शन दबो, सो इट इज ऑलरेडी टेकन। ओके, देन यू कैन चूज अदर डोमेन्स। आपण इट देखि परिबे से रिलेटेड अलगा कोन डोमेन सब अवेलेबल अछि, तार प्राइस केते, ताको रिन्यू करले केते पड़िबो। माने एक्चुअली यार प्राइस होची 1049, किंतु फर्स्ट ईयर आपन को पड़ जिवो 499। नेक्स्ट ईयर जते बेला आपन को रिन्यू करिवे आपन को से 1049 प्लस 18% जीएसटी जा आसीबो आपन को पड़िबो। आपन एटा परचेज करि परिबे। आ एटा परचेज करिया पे आपन गोटे अकाउंट दरकार। आपन एटा साइन इन को जाई कि साइन अप क्रिएट माय अकाउंट करिवे, आपन को जीमेल आईडी रे गोटे अकाउंट क्रिएट करिवे, आपन जेते चाहिबे डोमेन को परचेज करि परिबे। तो वंस डोमेन परचेज कला परे आपन को तो सेटा को होस्टिंग करिया पड़िबो, सेते पे आपन गोटे सर्वर परचेज करिया पड़िबो। एटा आपन जिवे सर्वर जे परचेज करिवे। वेबसाइट डोमेन आपन जे कोन प्रकार डोमेन किनतो आपन को 1000 रुपीस भीतर पळे आसीबो। सर्वर जदि किनिया जिवे एटा अछि होस्टिंग ऑप्शन अछि, होस्टिंग। आउ हम जो छोट छोट साइट करिबा हम पई सिंपल ए टाइप रो होस्टिंग दरकार। सपोज नॉट वर्डप्रेस होस्टिंग ये सब बहुत कॉस्टली पड़िबो, डेडिकेटेड आ ये हम सपोज या मैनेज वर्डप्रेस ई कॉमर्स और सिंपल वेब होस्टिंग। एटी प्राइस आपन को देखौची बेसिक फॉर ए सिंगल वेबसाइट, देन इंक्लूड्स फ्री डोमेन एंड ईमेल, कार केते प्राइस होची आपन एटू जाई कि परचेज करि परिबे। एटा सपोज आपन गोटे आसिला 99 रुपीस पर मंथ, तो से अनुसार आपन 12 मास जेतिकी सेतिकी आपन को परचेज करिया पड़िबो 1 ईयर पे। और सेतिर से कोन ऑप्शन दोची, तो वंस अपन परचेज करले माने ऑटोमेटिकली आपन को वेबसाइट से अटैच हो जिवो। और आपन को सेटा हम बतै देबे कि केबे कि करिवे, सेटा बतै देबी केमिति वेबसाइट आपन को अटैच करियार अछि सेटा। तर हमें जोडा बनैतिले लोकल होस्ट जोडा बनै छै सेटा को अपन अपलोड कर देबे। एटा को ए जो लोकल होस्ट रे बनैले सपोज गिफ्ट कला जेम बनैले आगे जो वर्डप्रेस रो जो फोल्डर ता बनैति आगे हां ए फोल्डर ता गोटे जिप फोल्डर कर देबे। एटी आर्ट टू आर्ट गोटे जिप फोल्डर हम कर देले बे। अपन एमती गोटी गोटी करी फाइल अपलोड कले बहुत समय लागि जिवो, सेते हम तो गोटे जिप फोल्डर कर देली, कंप्रेस कर देली। एबे गिफ्ट कॉलेज फोल्डर को नेकी पके देबे डायरेक्ट आपन को वेब सर्वर रे पके देला परे से ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जिवो। और डाटाबेस क्वेरी गुडा को सिमती आपन एटु जाके एक्सपोर्ट करि परिबे। आपन को जो डाटाबेस पार्ट ता रहला एटा आपन लोकल होस्ट रे आपन को डाटाबेस रहला, लोकल होस्ट phpMyAdmin हमरो डाटाबेस थिला भुवनेश्वर। देन गो टू एक्सपोर्ट, इट गोटे एक्सपोर्ट ऑप्शन अछि आपन को, एक्सपोर्ट ऊपर क्लिक करिवे। देन इट चूज इट बाय डिफॉल्ट अछि SQL फॉर्मेट गो। तो कंप्लीट डाटाबेस बर्तन ए फाइल रे रहला। ए तो पूरा कंप्लीटली कॉपी करिवे, कॉपी करिके नै के आपन को डाटाबेस जो वर्डप्रेस जो होस्टिंग करले सर्वर रे सेट खाली पके देबे। ए तो कंप्लीट फाइल टा को पके देले ऑटोमेटिकली आपन को साइट से अटैच हो। सर कार किसी डाउट रहला? I think now I have given you ideas how to easily create a website. We have to practice and ask you whenever there is problem. Yes, sir. It needs practice, but it is very easy. If you will practice, if you will build a website and do some modifications for 1 or 2 hours, you can get all ideas how WordPress is working. Okay, thank you very much. Yeah, thank you, sir.
And if you are trying to build a website using WordPress, and if you have any doubt, you can always send me through WhatsApp or email. I will help you. Oh, sure. Sir, Thank you, sir. It Sir. requires lots of practice. The Yes, more sir. we practice, there will be lots of doubt, and we will disturb you. Sure, sir. No problem. Sir. So, sir, we will close this presentation. Sure. Yes, I think no more. Thank you, Hello. Prabhat. Thank you, sir. Very good presentation. Only thing is that when you start doing this thing, you'll certainly see what are the problems that is coming, and accordingly, things will be discussed with you, and whatever doubts will be clear. Huh? Yes, sir. Very Yes, nice, very nice presentation. Okay. Thank you, sir. Sure, sir. Sir, कि भला वाले जब recording टा share कर दियो दे, steps अपन follow sir, करते एटा recording तो मु तो recording click कर नथिली. Recording केमती हुए सस्मिता मैडम आपन करछन कि ଆପଣଙ୍କର mail ପଳେଇଛି sir by default पड़े mail ପଳେଇଛି माने by default मेल पछे Agriculture HOD. Hello. ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ଆପଣ ମେଲ କୁ sir, ପଳେଇ एटा ଆସିଥିବେ by ସାର୍ default मेल पछे recording. Okay, I will share it. ଆଜ୍ଞା sir Okay, I will share it. Okay. So thank you everybody for giving your precious time and attending this presentation. Now I am closing this Thank session. you also, sir. Okay, sir. Sir, close करचिए. Thank you, sir. Okay. Thank you, sir. हाँ, thank you, madam.